online class. Masakit sabi kang iba pero para sa ko masakit talaga lalo na kung nakadata ka lang. Sana all naka-wifi, naka-laptop, tapos naka-cellphone sana. Masakit lalo na kung pobre ka. Masakit talaga. Masakit lalo na kung mauran. Ma'am sir, day ko po nadalang og putol-putol ang sa endong tinataram. Pero ayos lang, para sa pangarap kakayanon ta. Kaaram kong pagsubok lang, agi lang iniyong sa tuyang namamatian. Sabi din da ipada tapos ang gibuhon, igwa na naman da ang bagong nag-abot. Dai pangari da nakakapasa, igwa na naman da ang agong ipapasa. Minsan nakakauyam na da, sabi kang iba, pero itong tanga, na sobrang pagkatanga. Reklamo mo sa ng reklamo, lalo na sa social media, lalo na sa Facebook. Pagkatanga mo talaga sobra. Pag maluyang sigla sa online class, reklamo mo sa ng reklamo. Pero pagkaulay mo ang bata mo, nagbibideo call ka mo, may di ka pang hayop ka, nagintian ka, nakakauyam ka, kung araw mo lang talaga napipikon ako sa imo sobra. Tapos nagrereklamo ka, kadakol lang gibuhon, na di pangani da nakakagibo kan saro, igwa na naman dang bagong nagabot, ayo ta pagkatanga mo, puro ka Facebook, imbis na maggibo-gibo ka, puro ka dyan Facebook, tapos ngunyan tatambak na ang gibuhon mo, sige mo ng reklamo, pagkatanga-tanga mo, tapos mapurpos ka na masakito ng online class, kapatala mo malang yan sobra, tadawa masakito ng online class, kung magibo ka, pagkapatal mo talaga, may umang kayong ginigibo, puro Facebook. Siyempre, matatambakan kang gibuhon. Kung magsimbag na lang ng module, post sa Facebook, reklamo sa ng reklamo, tapos kunyan tambak na, grabe ang putak mo sa ng putak, ha? Kung tigsirimbagan mo na kayan, di sana mayo na. Kung may mag-abot mo na bago, di mayo na, dikit na lang. Bagong araw ka ningon yan, natambak talaga, ang pagkapatal mo, sobra. Kala mo, maurag ng spoken kung para talaga na sa imo, tapagkatanga mo, pagkapatal mo, direkta ni para sa imo. Sige mo, reklamo tungkol sa online class, kesyo masakit, iyo aminado masakit, yaw na kita dyan, makita magiginibuta, darak ang pandemya yan, ha? Puro ka reklamo, may pa TikTok ka pa, may pa may di ka pa nga ni, na magka-video call ka mo kang bata mo, tas ngunyan, nagre-reklamo ka dahil sa online class. Ayusin mo ang taman nyo kang ugali mo, ha? Di ko na naman suruno, badagon ta ka. Peace out, online class. Kaya tani, pagsubok lang. Online class na sakitan. Tanga. Online class, masakit da. Utang ina, kada ko laga aragi.